Dewch i ni fyddio. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n amser i ddofal di terdyn plith tywallt ysbryd arno. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad. Fydd ein cyfarfod nesaf yn awn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gyn i aros ar ein heistedd i ganu Emynau 45. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw am yr Efengyl Sanctaidd. Emynau 45. Darlleniad o'r Testament Newydd, Epistol Paul at y Rhufeiniaid, y benod gyntaf. Rhufeiniaid, y benod gyntaf ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Paul, gwasanaethwr Iesu Grist, wedi alw i fod yn apostol ac wedi ei neilltuo i Efengyl Duw, yr hon arag ddawsau e fe trwy ei broffwydi yn yr ysgrythurau sanctaidd. Am ei fab ef Iesu Grist ein harglwydd ni, yr hwn a wnaed o had Dafydd o ran y cnawd, ac a glirwyd yn fab Duw mewn gallu yn ôl ysbryd sancteiddiad trwy'r atgyfodiad oddi wrth y meirw. Trwy'r hwn y derbyniasom ras ac apostoliaeth i fuddod ffydd ymhlith yr holl genhedloedd mwyn ei enw ef. Ymysg yr rhai ar y dichwythau yn alwed digon Iesu Grist. At bawb sydd yn Rhufain yn annwyl gan Dduw ac wedi ei galw i fod yn saint, gras i chwiath angnefedd oddi wrth Dduw ein tad ni ar arglwydd Iesu Grist. Yn gyntaf, yr wyf yn diolch i'm Dduw trwy Iesu Grist drosoch chwi oll, o blegyd bod eich ffydd chwi yn gyhoeddus yn yr holl fyd. Cynnes tyst i mi yw Dduw, yr hwn yr ydw i fyny wasanaethu yn fy ysbryd, yn Efengyl i fab ef, fy mod i yn ddibaid yn gwneithio'r coffam ohonoch bob amser yn fy ngweddiau. Gan ddeisif a gawn rhyw fodd, rhyw amser bellach, rwydd hynt gydag ewyllus Duw i ddyfod ato chwi. Canis yr wyf yn hiraethu am eich gweled, fel y gallwyd gyfrannu i chwi rhyw ddawn ysbrydol, fel eich cadarnhair. A hynny sydd i'm cydgamgysuro yno chwi, trwy ffydd ein gilydd, yr eiddo chwi a'r eiddo finnau. Eithir ni fynwn i chwi fod heb wybod frodyr, i mi yn fynych ar feithi dyfod atoch,
ond fod llyddiwyd i hyd yn hyn, fel y cawn rhyw ffrwyth yno chwi hefyd, megis ag y cynhedloedd eraill. Dyledwr y dwyf i'r groegiaid ac i'r barbariaid hefyd, i'r doethion ac i'r anoethion hefyd. Felly hyd y mae yno fi, parod y dwyf i bregethu'r efengil i chwythau hefyd y rhai ydych yn Rhufain. Canis nid oes arnaf gywilydd o fengil Crist. O blegyd gallu Duw yw hi a chawdwriaeth, i bob un ar sydd yn credu, i'r iddew yn gyntaf a hefyd i'r groegwr. Canis ynddi hi y datgyddir cyfiawnder Duw o ffydd i ffydd, megis y mae'n ysgrifenedig, y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. Canis digofaint Duw a ddatgyddiwyd o'r nef yn erbyn pob anifioldeb ac anghyfiawnder dynion, yr rhai sydd yn atal y gwirionedd mewn anghyfiawnder. Oherwydd yr hyn a ellir ei wybod am Dduw, sydd yn eglur ynddynt hwy, canis Duw a'i heglurodd iddynt. Canis ei anweledig bethau ef, creadigaeth y byd, wrth ei hystyried yn y pethau a wnaed, a welir yn amlwg, sef ei dragwyddol allu ef, a'i ddiwdod, hyd onyd ydynt yn ddiesgus. O blegyd a hwy yn adnabod Duw, nisg o gyneddasant ef, megis Duw, ac na buont ddiolchgar iddo, eithyr ofer fiont yn eir hysymau, a'i calon aniallus hwy a dywyllwyd. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwyd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac i ni yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Ac yn gweddio o Dduw, wrth i ni ystyried yr efengil hon, wrth i ni ystyried dy ras at drigared tuag ato yng Nghrist Iesu. I ni yn gweddio Dduw a bydd yr efengil yma yn lledaenu ar hyd a lled ein gwlad ni. O aid yr hyfryd wawr ar y led. A byddi di yn gweithio yn rymus, a byddi di yn trigarhau wrthym ni fel cenedl unwaith eto. I ni'n diolch i ti am y ffordd i ti wedi yn ein hanes ni, bendithio dro ar o tro. Maddau ni o Dduw, a madael i'r pethau hyn ddiflannu. Maddau ni am ein rhan ni, yn ein tywelwch ni, am ein cywilydd ni o'r efengil. Maddau ni bod ni yn meddwl am fod mor ofalus, mor aml, ac eto o Dduw, efallai mae cywilydd ac ofn oedd tu cefn i'r cyfan. O Dduw, i ni yn trysthau wrth i ni weld ein cyflwr ni a chyflwr ein gwlad, cyflwr yr eglwysi yn y wlad, ac i ni yn gwanhau o sil i sil, ac yn gweddio o Dduw, a byddi di yn dod, a byddi di yn trigarhau wrth i ni maddau ni am ein rhan ni, maddau ni am ein anghrediniaeth ni, maddau ni nad ydyn ni'n galw arna ti i ddod lawr ein plith. Ac o Dduw, a byddi di yn dod lawr, a byddi di yn trigarhau, a byddi di yn nerthu dy weision, a byddi di yn rhoi yr arddeliad yna, y nerth yr ysbryd glam, y bydd na, y fedydd o ddifri, yn dod ar dy weision. I ni yn diolch i ti am yr wythnos diwetha, ac am bob oedfa gafon ni yn ystod y cynhadledd, ac am y pregethu yn nerth yr ysbryd glam. Ac yn diolch i ti am y ffordd i'r arglwydd Iesu Grist cael ei ddyrchafu. Ac i ni yn gweddio am hyn unwaith eto yn ein gwlad ni ac ar draws gwledydd y byd. A byddwn ni'n gallu gweld o Dduw y ffordd o'r wyt ti yn dod ac yn nerthu ac yn bendithio. O Dduw, i ni yn cyflwyno'r oedfa hon ar holl ddydd i ti gweddio byddi di yn presennoli dy hun yma. Gad i ni fod yn ymwybodol, dy fod yma yn ein plith. Gad i ni brofi a gallu tystio dy fod ti yma gyda ni yn ein gwasanaeth, yn ein hoedfa, yn ein hyddoliad, yn ein nerthu ni ac yn ein harwain ni. Diogela ni o Dduw, ni'n gofyn a byddi di yn cadw'r un drwg i ffwrdd ac y byddi di yn cael yr holl fawl a'r clod. Felly tyrd lawr ein plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydewch ni nawr gan Emynau 306, dyma iachawdwriaeth hyfryd wedi threfnu gan fy niw. Ffordd I gadw dyn colledig balm I wella dynol rhyw. 306 gwn I sefyll i'w chanu. Byddwn ni'n testyn o'r benod gyntaf o'r Rhufeiniaid ar 19 adnod, Rhufeiniaid penod 1 adnod 18. Cynnes Digofaint Duw a ddatguddiwyd o'r nef yn erbyn pob anifioldeb ac anghyfiawnder dynion. Y rhai sydd yn atal y gwirionedd mewn anghyfiawnder. Wel, mae'r adnod hon yn dechrau gyda cyswllt i'r adnodau blaenorol, i'r ddwy adnod blaenorol. Mae yn dilyn adnod 16 ac 17 o ran y cynnwys. Adnod 16, cynnes nid oes arnaf gywilydd o fengil Crist, o blegyd gallu Duw yw hi iachawdwriaeth I bob un ar sydd yn credu, i'r Iddew yn gyntaf a hefyd i'r groegwr, cynnes ynddi hi y datguddir cyfiawnder Duw o ffydd I ffydd, megis y mae yn ysgrifenedig y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. Mae gynnon y ddwy adnod honno, ni'n gweld mor aml, ni'n gweld pobl yn profi yr gwirionedd sydd yn hyn, y cywilydd yma, ni'n ei weld o'n cwmpas ni. Ni ddim yn ei weld yn yr apostol Paul, ond ni'n ei weld o'n cwmpas ni yn aml, cywilydd o'r efengil, yr awydd efallai, ac ni'n gweld hyn hyd yn oed ymhlith yr saint. Ac tybiwn ni efallai ymhlith yr rhai sydd yn ddiwygiedig, yr rhai sydd yn credu ac yn iawn, ac efallai bod na beryg, ond oes, ni gyd yn profi fe o dro I dro. Gobeithio bod ni ddim yn ei brofi fe'n aml, ond efallai mai dyma yw'r cyfeiriad ni'n weld, ni wedi mynd mor ofalus, yn y ffordd y mae'r gair yr efengil yn cael ei ffrigethu, yn cael ei chyhoeddi. Bron iawn, mae rhaid I ni bod yn ofalus iawn am bob un cymeriad. Ambell oed, chi'n teimlo fel cael rhyw darn o bapur yn mlaen y capel, ac ysgrifennwch lawr ar y darn o bapur beth I chi ddim yn hoffi. A ni ddim cyffwrdd y meysydd hynny. A bron iawn, fyddwch chi'n mynd gallu pregethu dim byd. Neu yn sicr, os ych chi'n codi'ch llais, chi ddim yn bach, mae rhaid ni fod yn dawel. Achos ni'n gorfod bod yn ofalus. Nad ni'n deffro neb.
Mae yna rhyw gywilydd, mae yna rhyw ofn yn does. Cywilydd sydd yn peri bod yna ddyfrio lawr ar y neges hyd yn oed. Dyfrio lawr ar y ffordd i ni'n coeddi'r neges, ac hefyd ar y neges y cynnwys ei hun. Falle bod ni'n cyfiawnhau'r peth trwy ddweud, dydyn ni ddim am i bobl deimlo yn anghyffyrddus. Yn sicr, os maen nhw'n dod i'r oedfa am y tro cyntaf, ni ddim am i nhw teimlo'n anghyffyrddus yn yr oedfa, achos ni eisiau i bawb i wybod pa mor garedig i ni, pa mor groesawgar i ni. Bod ni'n llawn setigarwch. Ac i ni'n gallu bron iawn a dweud oedd pobl ar ôl yr oedfa, fe fi na gacen a fi na ddiod. Bron iawn, mae'n ambell i gapel, wrth gwrs i ni o blaid cael cacen a paned ar ddiwedd yr oedfa, ond mae bron iawn, mae dyna yw bwrdwn rhai llefydd, yw i ddweud oedd bobl, edrychwch pa mor neis i ni. Edrychwch pa mor garedig i ni, a fe ddyla'r peth yna gyd fod yn wir. Ond mae bron iawn wedi mynd i'r pwynt i ni'n ofni cyhoeddi gair Duw, rhag ofn i rywun deimlo'n anghyffyrddus. Neu efallai bod ni'n swnio'n rhifeirniadol. Dyma'r clasur i chi'n bobl sydd yn dramgwydd, yn feirniadol o bobl. I chi wneud i bobl teimlo fel nad ydyn nhw'n Gristnogion. Wel, wrth gwrs bod ni'n wneud hynny, achos mae'r mwyafrif llethol dydyn nhw ddim yn Gristnogion. Ond eto i gyd, mae yna rhyw bwysles hyd yn oed o ymhlith yr rhai sy'n profesi fod yn saint. Byddwch yn ofalus, peidiwch a wneud i neb i gwestiynu hunan, peidiwch a wneud i neb i ofni. Peidiwch a bod yn feirniadol. Mae'n elfen arall hefyd i ni ddim eisiau ymddangos yn od. Ac felly ni'n dyfrio lawr y neges achos i ni ddim eisiau i bobl i wybod bod ni wir yn credu rhai pethau. Bod ni wir yn credu mewn Duw sy'n gallu creu y byd mewn 6 diwrnod. Bod ni'n credu bod na Dduw yn mynd i farnu. Bod ni'n credu bod na'r ail enedigaeth. Bod na goleuni yn dod o'r nef. Mae yna rhyw fath o ofn yn sôn am pethau hynny. Ond mae hwnna mor wahanol i'r apostol Paul. Nid oedd gan Paul gywilydd o'r efengyl. Mae'n dweud canys nid oes arnaf gywilydd o efengyl Crist. Gan mai trwy'r efengyl, gan mai trwy yr hyn a ddarparodd Iesu Grist, mae'n dweud dyna sut mae gen i achodwriaeth. Dyna sut y mae achubiaeth yr enaid. Dyna sut fod gen i fywyd tragwyddol. Ac felly ar sail hynny, does gen i ddim cywilydd o'r efengyl o gwbl. Dyma sut mae gen i heddwch yn fy enaid, heddwch a Duw. Dyma sut dwi'n gallu cysgu yn nos. Dyma sut dwi'n gallu camu mas o'r drws yn y bore ac yn meddwl be bynnag a ddaw, mae fy enaid yn ddiogel yng Nghrist, yn yr efengyl, yn yr hyn a wnaethau. Mae'n gwybod fod i bechodau wedi faddau. Mae'n gwybod hynny. Ac mae trwy Iesu Grist yw'r cyfan. A dyna pam nad oes ganddo gywilydd. Ac i ni'n gallu gweld erbyn hyn y cywilydd sydd gan y mwyafrif llethol. Mae'r cywilydd gan y mwyafrif ar hyd a lled y wlad. Mae'r neges wedi hen ddyfrio. Mae wedi ddyfrio lawr. Mae wedi cael ei wneud yn rhywbeth eitha cyffyrddus. Mae hyd yn oed yr addoliad wedi cael ei threfnu mwyn gwneud i bobl teimlo'n gyffyrddus. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni weld ymhellach cymhelliad pregethu Paul. Yn ail, aniwioldeb ac anghyfiawnder. Ac yna, yn olaf, rhyw drefn bwysig sydd yma yn yr adnod hon. Wel, yn gyntaf, cymhelliad pregethu. Canis, adnod 18. Canis digofaint Duw a ddatguddiwyd o'r nef yn erbyn pob aniwioldeb ac anghyfiawnder dynion. Nawr, i ni wedi gweld nad oedd ganddo gywilydd, ac yma mae'n dangos pam ei fod yn pregethu. Does dim cywilydd ganddo fe. Does dim embaras arno fe. Dwi ddim yn rhedeg i ffwrdd o ddweud oedd bobl yr hyn mae'n ei gredu. Mae'n sefyll tu nôl yr hyn mae'n ei gredu. Ond fan hyn, i ni'n dangos pam ei fod e'n pregethu. Pam fod ganddo faich i fynd o amgylch y wlad yn cyhoeddi'r efengyl? Mae yna gyswllt yma. Does dim cywilydd ganddo, ac felly mae'n mynd i gyhoeddi mor blwmp a flaen a phosib. Mae'n mynd i dweud yr holl neges yr efengyl. Dwi ddim yn mynd i ddal nôl oherwydd ofn yr Iddewon, neu beth bynnag, neu deulu fe, neu beth bynnag yw e. Mae'n mynd i gyhoeddi'r cyfan, ond nawr i ni'n gweld beth yw'r cymhelliad. Pam ei fod e yn fodlon dioddef?
Achos oedd Paul yn barod I deithio milltiroedd. Roedd yn barod I ddioddef erchyllderau, yn doedd e? Ceir sawl disgrifiad yng Nghaerdyw o ddioddefiadau Paul a'r amryw deithiau yn pregethu Gaerdyw. Tro ar ôl tro, ymosodiadau ar bob lefel, y corff, yr enaid, yn ysbrydol, yr oedd na ymosodiadau o bob cyfeiriad. Ac wrth feddwl am yr holl wrthwynebiad a'r peryglon a'r siomedigaethau a gafodd e, dychmygwch, mynd o gwmpas y wlad yn pregethu ac yn gweld y siom. Y baich dros yr eglwysi, dyna chi faich. Ac yna, yr unigrwydd yn y safiad. Pan yn dod wyneb yn wyneb y gwrthwynebiad, ddim yn gwybod. Efallai o dro I dro, ddim yn gwybod le oedd pobl yn sefyll. Ac yn teimlo'n unig. Ac yn teimlo, a oes na rai yn fodlon sefyll gyda fi. A oes na rai fydd yn bodlon y fam ddiffyn ni. A dyna fel bydde Paul yn teimlo, mae'n unig, ond dyw e? Mae'r unigrwydd y safiad yn anferthol. Sawl gwaith mae'r pregethwr wedi dweud, a dwi wedi dweud y sawl gwaith, mae dod lawr grisiau'r pwlpit yw'r lle mwyaf unig. Mae'r pwlpit yw'r lle mwyaf unig, a mae dod lawr y grisiau yn unig, ac yna mynd ymlith bobl. Mae mor unig. Ac yna bore llun ar un drwg ac yn dod ac yn sibrwd am heion ac ofnau. Ac efallai rhyw neges yn dod, a rhywun yn hoffi rhyw ran o'r bregeth. A dim cwylydd ganddyn nhw I ddod I gwyno am y neges a'r bregeth. A tynnu fe'n ddarnau, falle amser cinio, dwi wedi clywed am hyn. Fi'n cofio clywed fel plentyn am rai ar ôl i'n had bregethu. I dau deulu, I dynnu'r bregeth yn ddarnau ar ôl yr oedfa. Neges Gaerdyw ac yn cael ei thyrnu'n racs. Ac yn i'n clywed amdano fe'n aml, mae'n digwydd yn diwedd. Pobl sydd yn ferniadol o Gaerdyw ac yna mae'r pregethwr goffa mynd yn ôl i'r pwlpit yn y nos a pregethu to. Ond ychwanegwch yr holl beth yna, yr baich am eneidiau, ac yn gweld yr rhain I gynulleidfa, ac yn pledio gyda nhw, I ddod I gredu, ac I droi o'i ffurf pechadurus, ac yn gweld nhw ddim yn ymateb I Gaerdyw. Ac mae'n torri cylonau. Rhywun fel Paul. Pam fydde rhywun eisiau wneud na? Pam fydde rhywun eisiau cael gyrfa o bregethu Gaerdyw? Pam fydde rhywun eisiau paratoi pregeth, sil ar ôl sil. Wrth gwrs, bydd y lot haws pregeth bach neis. Neb yn mynd I cael ei tramgwyddo. Rhyw stori fach fan hyn fan draw. Mynd gatre cael cino, dod nôl to, pawb yn hapus, neb wedi cael ei effeithio, dim bywyd neb wedi cael ei amharu arno o gwbl. A dyna yw crefydd mwy neu lai ar draws y byd. Ond I bregethu fel mae Paul ac I weld be gafon ni wythnos diwetha yn y gynhadledd. I bregethu fel na, beth yw canlyniad pregethu fel gafon ni wythnos diwetha? Wel, siaradwch chi gyda ein prif pregethwyr ni wythnos diwetha. A'r hyn fyddwch chi'n ei glywed yw hyn. Yw ymosodiadau, un ar ôl y llall, o'r rhai sy'n profesu fod yn Gristnogion ac o'r byd. A'r gwendid, a'r blinder, a'r teimlad yma o unigrwydd. Dyna yw pam fydde rwy'n eisiau pregethu felly? Pam fydde rwy'n eisiau roed I hunan yn y safle o ddod lan i'r pwlpit? Chos roedd gan Paul faich drost yr eglwysi. O, yn sicr, doedd dim cwylydd ganddo. Achos doedd dim cwylydd ganddo fe, achos dyma oedd wedi peri fod yn Gristion. Dyma oedd wedi peri fod gallu cysgu nos. Dyma oedd yn gwybod beth bynnag a ddaw, mae fe enaid yn saff. Mae ei waredwr oedd wedi gwneud y cyfan. Mae'n gwybod hynny, does ganddo ddim cwylydd ohono fe, a dyna pam fydde fe'n pregethu'r cyfan am weddill I fywyd e. Ond beth oedd y cymhelliad I ni'n gweld fan hyn? Oedd e'n gwybod, roedd y cyfan o ras. A rhaid oedd iddo bregethu. Roedd na rhywbeth yn y profiad a gafodd wedi peri gras yw'r cyfan. Fi, o bawb yn pregethu Gaerdyw, fi oedd yn arfer ffordd I ladd Cristnogion ac i'w carcharu nhw,
Ac yna ar y ffordd dath y goleini a fy achub I. Des I wyneb yn wyneb ar y fengil yng Nghrist a ges I achubiaeth. Ac dwi'n yn gallu dod dros y peth I ni wedi clywed. Dwi ddim yn gwybod, dwi wedi clywed ein pregethwr o America, oedd yn pregethu ddyswetha, yn pregethu heb roed I dystiolaeth. Dwi'n credu bob tro dwi wedi clywed Chi'n gwybod pam? Achos mae rhywbeth tebyg I Paul. Roedd yn yr ystafell newid yn barod ar gyfer ras ac yn barod I gamblo rhyw arian neu beidio. Ac yn am ryw reswm wedi penderfynu meddwl, ydy gamblo'n gywir. Ac ath lan at Gristion yn y cornel. A fe ddath yn Gristion yn y fan ar lle. A mae rhyw fath o elfen fan hyn ar apostol Paul. Dyw e ddim yn gallu dod dros y beth gras i'r cyfan. Doeddwn I ddim hyd yn ceisio. Ac falle dwi'n straeon I gyd am yr un peth a Paul neu ein gweinidog oedd ystwetha. Falle mae'n yr un peth. Ond yr un yw'r cynnwys. Os y'n ni'n Gristnogion, fyddwn ni'n gallu dweud, sut ydw i'n Gristion? Gras yw'r cyfan. Mae'r cyfan yn ras. Mi fyddwn ni wedi dilyn llwybr arall. O'n I bai I ddiw trwy ras dod ata I a agor llygad fennaid I. Ac felly mae'n ormod I ni ar y degau. Mae'n dweud, sut fedra I fod yn dawel? Dyna beth mae Paul yn dweud, sut fedra ni fod yn dawel? Sut fedra ni ddim dod i'r capel? Sut fedra ni ddim dod i'r cwr gweddi? Sut fedra ni ddim darllen I airau yn y bore? Pam, nid yn unig does gen I ddim cwilydd, os rwy'n yn gofyn I fi, fe ddwedai wrthyn nhw. Dwi fel hyn oherwydd gras Duw, oherwydd Iesu Grist. Ond hefyd, dyma oedd ei gymhelliad. Fe welodd ffaith bod digofaint Duw yn dod ar y pechadur. Roedd hwn yn ei symbolu fe, roedd hwn yn gymhelliad mawr. Roedd yn gallu dweud, cynnes digofaint Duw a ddatguddiwyd o'r nef yn erbyn pob anifioldeb ac anghyfiawnder dynion. Dyna chi gymhelliad. Mae'n gweld y ffaith am ddigofaint Duw. Dyma oedd ei gymhelliad. Rhaid pregethu gair Duw. Rhaid I mi fod yn barod dioddef. Rhaid I mi fod yn barod I ddioddef achos mae digofaint Duw ar y bobl sydd o'n cwmpas I. Ac hyd yn oed os maen nhw eisiau bod yn gas I fi, fe na I ddal dweud wrthyn nhw am ffordd iachawdwriaeth achos mae Duw yn mynd i'w cosbi nhw. Mae digofaint Duw ar eu pennau nhw. Ac felly rhaid I fi ddweud wrthyn nhw. Dyma oedd man cychwyn I bregethu. Mor wrthyn yw hyn I grefyddwyr modern. Lle nid ydynt am ddychryn pobl. Dyn nhw'n sicr ddim am dramgwyddo neb. Yn sicr pan ceir pwyslais ar adloniant o fewn oedfan modern. Dwi ddim yn gallu deall y peth. Sut gellir caniatau, canu gwirion ar bandiau yma. A rhyw ganu, mae'r plant bach, a hyn oed yn gywilyddus I blant bach I chanu. Mae mor wrthyn I beth I ni'n gweld fan hyn. Pan I ni'n sôn am dod I oedfa, a pan I ni'n mewn oedfa, mae yna eneidiau sydd ar ei ffordd I golledigau tragwyddol. Dyna'r reality. Dyma'r sefyllfa. Mae pob un sy'n dod mewn I oedfa o fewn un anadl o dragwyddoldeb. Ac I feddwl bod chi'n gallu cael capeli sydd yn trefnu oedfa nhw i'n mwyn I rhoi adloniant I bobl, I wneud nhw teimlo'n hapus ac I wneud iddyn nhw teimlo'n gyffyrddus, mae yn warth. Ac mae Paul yn ei weld felly. Ni fydd y neges yn y llefydd yma'n dechrau gyda digofaint Duw yn erbyn y pechadur. Yn sicr ni fydd gormod o bwyslais ar bechod ac anghrediniaeth. Ond nid felly Paul. Na dim un o'r proffwydi, na'r apostolion. Fe ddechreuodd Paul gyda'r broblem hwn, fod dyn yn bechadur a'i fod o dan digofaint Duw. Dyna realiti'r sefyllfa, mae dyn yn bechadur. Ac mae rhaid I rai sy'n cael ei magu ar aelwyd Gristnogol wybod hyn. Mae rhaid I rai sy'n proffesu fod yn Gristnogion wybod hyn hefyd, ond oes? Mae rhaid I rai sy'n proffesu ac yn meddwl popeth yn iawn, ond maen nhw dal I rodio'r llwybrau'r byd. Mae rhaid iddyn nhw sylweddoli hefyd, efallai nad ydych chi erioed wedi dod yn Gristion yn y lle cyntaf. Os ych chi'n rhodio ar llwybr y byd. Achos dyma oedd baich Paul. Cynnes digofaint Duw a ddatguddiwyd o'r nef yn erbyn pob anifioldeb ac anghyfiawnder dynion. Os nad Crist yw popeth I ni, mae hwnna'n aniwiol. Os nad ydw i'n deffro yn y bore am fyw I Grist, mae'n aniwiol, ond yw e? Achos rhaid iddo fe fod yn byw I mi yw Crist a marw sydd elw.
Ac felly, beth ni'n deall yw hyn? Os yw yn aniwiol, mae digofaint Duw yn erbyn pob aniwioldeb ac anghyfiawnder. Yr oedd Duw yn barod wedi dangos ei ddigofaint. Mae digofaint Duw i'w weld yn y byd, ond yw e? I ni'n gweld hyn yn y modd i Dduw roi cydwybod i Dduw. I ni'n gweld y digofaint o ran yn y cydwybod. Pan mae'r cydwybod yn pigo, Dyw e ddim yn bleserus, nag yw e? Ac yn aml y gwrthryfela dyn yn ei erbyn, mae yna gydwybod. Pan ni'n gwneud yn anghywir, yr ymdeimlad yma o eogrwydd yn ran o gondemniad a digofaint Duw yn cael ei ddatguddio i ni. Mae hwnna'n ran ohono fe. A gwelir hyn hefyd yn y modd ceir canlyniadau i bechod. Mae yna ddigofaint Duw yn cael ei roed yn y modd bod yna gosb, falle byr dymor, ond mae yna gosb ar bechodau pobl. Canlyniadau sydd yn dod yn syth. Ni'n gweld hyn yn y goryfed, mae hwnna yw'r darlun fwy amlwg, ond yw e? Pan mae pobl yn goryfed. Ond sy'n eisiau lot i oryfed, nag os dim ond chydig, a'r dioddef a ddaw o ganlyniad i hyn, neu falle o ran y pentos, neu'r teimlo'n sal, y stumog yn troi. Ond efallai mae'r goryfed yn gallu cael, mae yna elfen arall i ni gallu gweld y condemniad yma, nid yn unig yn y teimladau corfforol, ond yn canlyniadau yr hyn a wneithbwyd yn noson gynt. Neu'r rhai falle fydd yn gyrru wedi bod yn yfed ac yn dod i bob math o drybeini, sydd yn striwio i bywydau nhw, gweddill eu bywyd nhw. Mae yna gondemniad yn dod oherwydd pethau felly hefyd, ond oes pechodau. Pan ni'n pechu, mae yna gondemniad yn dod, mae Duw yn dangos, yn datguddio ei ddigofaint yn erbyn aniwioldeb ac anghyfiawnder, hyd yn oed tra'r y ddeiar. Ni'n gallu gweld hyn. Ceir enghreifftiau o ganlyniadau pechod ar iechyd pobl. Mae'n digwydd. Mae iechyd pobl yn gallu cael ei effeithio oherwydd pechodau. I ni'n gweld y myd natur, lle daw niwed i bobl o ganlyniad i fyd natur. I ni'n gweld y canlyniad pechod a'r cwimp, ac yna ni'n gweld yn y ffordd mae Duw yn dangos ei ddigofaint y myd natur. Mae lot o pethau y myd natur sydd yn dod yn niwed i bobl yn y llosg fynyddoedd, yn y deargrynfeydd, yn y llifogydd, a'r math yna beth i ni'n gallu gweld mae yna ddigofaint, a dyw'r byd ddim eisiau dweud dim byd o'r fath. Ond dwi ddim yn gallu delio gyda'r peth. I ni yn y flwyddyn hon, yn y byd modern yma, ond dydy dyn dal ddim yn gallu delio gyda'r pethau hynny. Ac mae nhw'n rhy fawr, ond dyw, mae nerth Duw, hyd yn oed yn siglo'r byd. A'r ddeiar yn ysgwyd. A'r tân yn dod o grombil yr llosg fynydd, neu pan mae rhywbeth yn digwydd sydd yn peri i'r môr ddod mewn, a llifogydd yn dod, neu'r glaw yn syrthio. I ni wedi hen adael yr adeg pan oedd pobl yn dweud mae llaw Duw oedd hyn. Sut fedrwch chi ddweud mae nid llaw Duw i'r pethau yma? Ond ydyw marwolaeth ei hun yn arwydd o hyn? O ddigofaint Duw? Yna, i ni'n cael hanesion o'r diliw, digofaint Duw yn yr Hen Testament, pan dath y diliw, o hwnna'n glir. Fe nath Duw ddweud, fe na'i farnu, a fe nath fe dath digofaint Duw ar y ddeiar yma, yn ystod bywyd pobl, fe dath y dŵr ar mynd draws y byd. Sodom a Gomorra hefyd, o'i gael canlyniad yw pechodau anfoesol, fe nath Duw addo, bydde fe'n barnu, a fe nath fe dath barn dros nhw. Fe ddelio Duw, mae wedi datguddio i ddigofaint, os ych chi'n meddwl does dim digofaint, nad yw Duw yn cosbi. Gwai chi. Achos mae Duw yn cosbi, mae wedi gwneud o'r cychwyn, mae wedi gwneud yn ddigon clir, mae wedi gwneud trwy'r Hen Testament, trwy'r Testament Newydd, trwy hanes y byd. Mae wedi gwneud trwy fyd natur. Mae wedi wneud trwy ddefnyddio y pethau gwahanol amrywio, ond yna ni'n gweld yr unigolyn, Saul, ac yna Dafydd a brofodd hyn o ganlyniad i'w bechod ond nid gafodd Dafydd ei farnu pan nath godi nebi. Fe nath Duw delio gyda Dafydd am ei bechod anfoesol a llofruddiaeth. Yna,
I chi cael hanes dinistr Jerusalem yn y flwyddyn 70 oed Crist. Pan dath dinistr llwyr am ei rhan hw yng nghroeshoeliad a gwrthodiad y Meseia. Ac am ddinistr oedd honno, chydig o flynyddoedd ar ôl atgyfodiad yr Iesu. Fe ddath na farn llwyr, fe lloriwyd yr holl ddinas tan o'ch chi'n gallu gweld dim byd ar ôl. Mae yna enghreifftiau di-ri yn hanes y byd ers hynny. Ond y fwy ddiweddar am rybydd y mae Duw wedi roi ni gyda'r pandemig o am rybydd oedd honno. Ond bron iawn gellir dweud, mae e fel petai dim rhybydd wedi bod o gwbl. I ni'n waith nawr nag oedden ni 5 mlynedd yn ôl. Yn sicr o ran eglwysi, ond nid yw'r pandemig wedi dangos beth oedd gan bobl yn y lle cyntaf. Y pigo ar pob math o bethau bach. Ac yn cael ei tramgwyddo mewn pethau mwyaf hirt, pan fod e neidiau colledig angen yr efengyl a neges Iesu Grist. Ond yn sicr, allwn ni ddweud, fel pinnacle o ddigofaint Duw oedd y groes. Dyna i chi. Os chi eisiau gweld digofaint Duw ar waith, dyma yw'r pinnacle, dyma yw pen yr holl beth. Dangos barn Duw, i ni wedi gweld mae barn Duw i weld ar lefelau gwahanol trwy holl hanes y byd. Ac i ni'n gweld y dro ar ôl tro. Ond dyma oedd y prif peth, pan a Duw tywall ei holl ddigofaint ar ei fab Iesu Grist. Achos pechod dyn. Dyma sydd yn dangos bod Duw o ddifri pan mae'n barnu. Mae wedi barnu dro ar ôl tro. Ond dyma yw'r pinnacle. Digofaint Duw yn cael ei ddatguddio yn erbyn pob anifioldeb ac anghyfiawnder ble ar y groes. Yno, ar y groes, fe nath yr arglwydd Iesu Grist dod yn wirfoddol yn gwybod beth oedd o'i flanau. Fe roddodd ei ddwylo pur ar led. Ac fe wthiwyd y gwaywffon i'w ochr e. A gwasgwyd y goron ddraen ar ei benne. Ac yna'r tywyllwch, ac yna'r cosp, pan nath Iesu Grist dioddef, y tad yn cosbi ei fab, uffern tragwyddol am bob un o'i blant, am ddioddef, ni'n gallu dechrau deall beth yw difrifoldeb, yr holl erchylltro dioddefodd Iesu Grist yn or y groes, ond dyna i chi ddarlun o digofaint Duw. Gyr sail hynna i gyd, dyma sydd yn rhoi cymhelliad i Paul i fynd i'r pulpit, i fynd i bregethu, ac i beidio poeni dim os oedd pobl yn dweud pethau cas. Ac i beidio poeni dim os mae fedd yr unig un oedd ar ôl. Ac nad oedd neb yn fodlon sefyll gyda fe. Yr oedd Paul yn dweud, does dim cywilydd gen i o ddim un rhan o'r efengyl, ac mae rhaid i fi bregethu, achos y mae digofaint Duw yn erbyn pob anghyfiawnder ac anifioldeb. Gadewch ni symud ymlaen. Beth am yr anifioldeb a'r anghyfiawnder yma? Hyn sydd yn sicr, yr ydym ni oll o dan condemniad Duw, i ni'n gwybod na. Mae gair Duw yn ddigon clir ac dim ond ffwl byddai'n dadled â hwn. Pob un ohonom wedi'n genu'n bechaduriaid. Ac mae pob un ohonom ni wedi dod yn fyr o safon Duw. Fedrai ddim dychmygu unrhyw un yn gallu llwyddo dadlau yn erbyn hwn. Mae'r prawf mor amlwg. I ni oll yn aniwiol yn naturiol, ac i ni oll yn anghyfiawn yn naturiol. Dyma beth sydd yn wir. Mae gair Duw yn dweud wrthyn ni dyna beth sydd yn wir, ond i ni'n gwybod mai dyna beth sydd yn wir. Sdim os ydych chi'n grefyddol, i chi'n aniwiol, achos mae'ch diwioldeb, mae'ch Duw chi yn ddiw o'ch gwneithuriad eich hunan. Ac felly mi rydych chi'n aniwiol, achos diwioldeb yw dilyn y gwir Dduw. A does dim un yn gwneud hynny naturiol. Hyd yn oed os ni'n dilyn Duw y Beibl, i ni dal yn creu ein Duw ein hunan. Os ych chi'n gallu cofio nôl, os ych chi'n Gristion yma heddi yn gwrando a wedi'ch magu ar eilwyd Grisnogol, hyd yn oed bod chi'n dweud bod chi'n credu mewn Duw, ond hyd yn oed pryd hynny, mi roeddech chi'n creu eich Duw eich hunan. Roeddech Duw chi, ffitio mewn i Dduw y Beibl a'r capel a popeth felly, ond mi roeddech Duw chi'n caniatáu i chi neu beth o'ch chi moyn. Os o'ch chi ddim yn edifarhau.
O'ch chi ddim yn ei geisio fe. Felly o'ch chi wedi creu Duw eich hun. Falle roedd yna termau tebyg i'r hyn oedd yn y Beibl, ond nid Duw y Beibl oedd e, achos mi rydych chi wrth naturiaeth yn aniwiol ac yn anghyfiawn. Fi na rai'n dadlen erbyn hyn. Mae hyn yn dangos nad ydynt wedi dod i weld trwy ras beth yw eu cyflwr nhw. Y mae pob un ohonom wedi troseddu yn erbyn cyfraith Duw, yn wrthwynebwyr i Dduw, yn elynion i Dduw. Nid ydym yn byw i'r pwrpas y creu Duw ni, sef i'w ogoneddu fe a'i fwynhau e. Felly dyma dych chi brawf hawdd a chi'n gallu rhoi i bobl. Os ych chi'n gallu dod lan y bobl a gofyn nhw, a dweud nhw, mi rwy ti'n aniwiol, mi fydden nhw'n dadle, dwi'n grefyddol, dwi'n hyn o'r llall. Ond allech chi ddweud hyn, a wyt ti'n byw i ogoneddu Duw a'i fwynhau e am byth. Achos os nad ydyn ni yn byw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am beth, ni'n dod mor fyr ond ydyn ni. Pan rhoddwyd y ddwy lech y dystiolaeth a'r llechau o gerig, a'r nint ceir gorchmynion gan Dduw, a gweld yno lechen gyntaf yn ymwneud â pherthynas â Duw, a creuwyd ni fod yn dduwiol, dyna pam ni wedi cael ein creu, ac methiant yn hyn yw pechod. Os nad ydych cymdogion chi, os nad yw'ch plant chi, os nad yw'ch teuluoedd chi, os nad yw'ch cydweithwyr chi, yn byw i ogoneddu Duw, yna maent yn pechu. Ac felly maen nhw'n aniwiol. Ac mae'n aniwioldeb yn bechod o dan condemniad Duw ei ddigofaint. Falle bod nhw'n bobl neis iawn. Falle bod nhw'n hyniriaid mewn rhyw gapel. Falle bod yna rhyw gapel mawr rhywle, a bod nhw'n flaenllaw yn y capel. Ond os nad ydyn nhw'n byw i ogoneddu Duw, os nad ydyn nhw'n rhoi'r holl glod i Grist, yna mae yna sicrwydd fedrwn ni ddweud hyn, y maent yn aniwiol. Heb Dduw, nid yd gwir Dduw, maen nhw wedi creu Duw o'i gwneithuriad eu hunan, ac maen nhw o dan condemniad. Os i ni methu byw i ogoneddu Duw, i roi mawl ar clod o Dduw ef yn unig, ac i anrhydeddu ei berson, ei ddydd, ei enw. Mae hyn yn berthnasol i'r Iddew a'r cenedl ddyn, y crefyddol a'r digrefydd, y sawl a dderbyniodd y gyfraith, neu y cenhedloedd, ni esgusodir unrhyw un. Mae pawb yn atebol, mae pawb yn ddiesus. Os ewch chi ymlaen o'r 19fed adnod yn y benod hon i'r 20fed adnod, canis ei anweledig bethau ef creadigedd y byd wrth ei hystyried yn y pethau a wnaed a welir yn amlwg, sef ei dragwyddol allu ef a'i ddiwdod. A dyma'r dan, hyd onid ydynt yn ddiesgus. Mae yna ddigon yn y byd. Y myd natur, yn y greadigaeth, yn ein cydwybod ni. Pan ni'n gwneud rhywbeth yn anghywir ac ni'n teimlo'n eog. Pam dwi'n teimlo'n eog? Mae hwnna'n rhan o datguddiad Duw o'i ddigofaint. Mae yna ddigon fyna yn hanes y byd. Mae yna ddigon yn hanes y byd i beri ni weld. Ein bod ni'n ddiesgus. I ddatgan ein cyfrifoldeb tuag at Duw. Ond yr hyn a welwn, ni oll yn dod mor fyr o'r safon. Mor bell o feddwl dyn yw i ogoneddu Duw yn ei eiriau, ei weithredoedd, yn ei ddewisiadau. Mae hwnna mor bell. Ac felly fe ddaw digofaint Duw ar ddyn am hyn. Efallai fe ddaw digofaint Duw yn erbyn dyn tra bod nhw'n fyw ar y ddaear. Falle bydd y digofaint yn dechrau, mae e'n gallu digwydd yn diwedd tra bod pobl ar y ddaear, cyn iddynt yn anadl olaf. Ond mae e hefyd i ddod yn ei lawnder. Canis digofaint Duw a ddatguddiwyd o'r nef yn erbyn pob aniwioldeb ac ynghyfiawnder dynion. Ac felly fe welwn daw digofaint Duw yn erbyn dyn hefyd am ei anghyfiawnder. Yr hyn a welwn yn ein perthynas ag eraill. Nid yn unig nawr ein perthynas â Duw, am bod ni'n creu'n diwiau bach ein hunan, ni'n siwtio'n crefydd ni, ond hefyd fe fi Duw yn cosbi ein anghyfiawnder, y perthynas sydd gennym ag eraill, yn y modd yr ydym yn dod mor fyr yn ein hymddygiad. Hyd yn oed os yn meddwl ein bod ni'n dda, ein bod wedi cadw yn allanol y gorchmynion yn ein perthynas ag eraill, hyd yn oed os ni'n meddwl, dwi'n berson mor neis. Os yna rhywun yn sal, dwi'n mynd â bwyd iddyn nhw. Ond nid yn aml iawn dyna y lefel i ni'n meddwl, i ni'n ticio'r bocs. Dwi wedi mynd â pryd o fwyd iddyn nhw roed yn yr hewgell pan maen nhw'n sal. Nid dwi wedi cynnig lift i rywun, neu beth bynnag yw, dwi'n mor neis.
Ac i ni wedi dyrchafu daioni a cyfiawnder ar lefel yna. Dyna be mae dyn yn meddwl, cyn bellai bod fi ddim yn gwneud gormod o bethau drwg, a bod fi'n gwneud rhai pethau da, a bod pobl yn gwybod fyddai ni helpu nhw os angen, cyn bellai bod yn siwtio fi wrth gwrs. Ond dyna'r lefel i ni'n meddwl, dyna sut mae'r byd yn meddwl, cyn bellai bod yna ryw elfen o ddaioni, ond nid dyna cyfiawnder. Mae digofaint Duw yn erbyn pob anghyfiawnder yn ein hymddygiad tuag at eraill. Falle bod ni'n meddwl bod ni ddim wedi lladd, neu godi nebu, neu dwyn. Ond mae'r bregeth ar y mynydd oedd yr Iesu wedi dweud, mae yna gymaint mwy ond oes na dim ond y lladd corfforol. Neu'r dwyn. Os yw e rhywbeth hyll yn ein cylonau ni, i ni'n euog. Y safon i ni'n sôn amdano, mae barn Duw yn erbyn pob aniwioldeb ac anghyfiawnder. Mae barn Duw yn erbyn pob anghyfiawnder. Fe fi Duw yn ein barnu ni am bob peth nad ydyn ni'n berffaith. Os nad ydych chi'n berffaith, dyna beth mae'n dweud. Os nad ydych chi'n berffaith, os nad ydych chi'n gyfiawn yn llwyr, os nad ydych chi fel Iesu Grist ei hun, yn ddibechod fel yr oen dyn ham. Os nad ydych chi wedi llwyddo byw o'r eiliad ydych chi wedi cael eich geni tan i chi farw yn llwyr berffaith, wedi bod yn cadw'r gyfraith yn llwyr, wedi edrych ar y 10 orchymyn a wedi cadw nhw gyd, eich perthynas â Duw a'ch perthynas â dyn. Edrychwch ar nhw gyd. Pob un bod chi wedi anrhydeddu ei enw, ei ddydd, ei berson, ei efengyl. Os ych chi wedi parchu eich cyd-dyn, nad ydych chi wedi bod yn genfigennus, nad ydych chi wedi meddwl dim byd hyll, nad ydych chi wedi dweud dim byd cas, nad ydych chi bod yn anfoesol mewn unrhyw ffordd. Yr holl gorchmynion, meddyliwch chi am hwnna, perfeithrwydd llwyr. Os ych chi wedi methu mewn un lle, mae barn Duw yn mynd i fod yn dragwyddol yn eich erbyn chi. Dyna be mae gair Duw yn dweud wrthych chi. A dyna pa mae Paul yn fodlon mynd i'r pulpit. Dyna pam mae Paul eisiau i bobl sydd wedi cael ei magu ar aelwyd Cristnogol iddyn nhw i ddeall mae nid dweud dwi'n credu yn Iesu Grist yw Cristnogaeth. Mae Paul eisiau iddyn nhw wybod rhaid i chi fod wedi gweld eich pechod, rhaid i chi fod wedi gweld eich bod chi'n anghyfiawn, yn anniwiol, bod chi wedi creu rhyw grefydd eich hunan, bod chi wedi creu crefydd efengylaidd eich hunan, ac bod chi'n golledig. Mae Paul am i bawb i wybod hyn, ond mae'n gwybod fydd e ddim yn mynd lawr yn dda iawn. Mae'n gwybod fydd na rai ddim yn licio fe. Mae'n gwybod fydd rhai ddim yn gofyn fe nôl to i roed y gair Duw yn cael ei bregethu iddyn nhw. Ond does dim ots da fe, achos mae'n gwybod rhaid i bobl glywed hwn. Dyma yw'r cymhelliad. Ei gymhelliad yw hyn, y mae barn Duw yn eich erbyn chi, ac dwi am i chi wybod, os i chi wedi pechu, fe fi digofaint Duw yn dod yn eich erbyn chi. A mae am eich rybuddio chi. Mae e'n frawychus yn diwe. Sawl un ohono ni'n poeni gymaint yna am y peth. Cristnogion, oedden ni'n poeni gymaint yna am y peth, allan ni golli ambell i gwrgweddi, ysym lot ots. Ni'n gallu colli ambell i oedfa, sdim ots. Sdim ots bod cwrp pnawn da ni, sdim ots amdano fe. Dwi'n mynd yn y Gymraeg yw e, sdim ots am na. Sdim ots am gynhadledd, sy'n eisiau ni boeni am yr gynhadledd, achos fe ddawe fe eithau. Na fe gewn ni gyfle bach arall, a gewn ni gyfle arall, dyna'r cwestiwn. Achos roedd oedfa bregethu ar efengil bob nos wythnos diwetha. Bob un nos gafodd yr efengil ei chyhoeddi. A pam gafodd ei chyhoeddi? Achos mae digofaint Duw yn erbyn pob aniwioldeb ac anghyfiawnder. Mae hwnna'n golygu yn erbyn bob crefydd, yn erbyn yr grefydd Gristnogol efengylaidd ffals hyd yn oed. Mae barn Duw yn mynd i fod yn erbyn rheini. Mae barn Duw yn mynd i fod yn erbyn y digapel a'r digrefydd. Mae barn Duw yn erbyn pob aniwioldeb ac anghyfiawnder. A dyna pam, rhaid i ni ddod. Dyna beth oedd cymhelliad Paul. Doedd neb yn gallu stopio fe. Roedd yn fodlon marw dros hyn. Chos oedd yn gwybod, mae digofaint Duw ar y ddeiar yn beth anferth. Ond pan ddaw yr anadl olaf, fe fydd y digofaint hyd tragwyddoldeb. Dyna chi gymhelliad. Dyna chi gymhelliad i ni i ddod i'r cwrgweddi, i ddod i'r oedfaon, i gael ynogi'r gweinidogion i bregethu. I roi cynulleidfa i'r pregethwr i bregethu iddyn nhw. Mae'n gymaint o help ond yw e. Dyna chi'r cymhelliad. Dyle hwnna fod yn faich y bobl sydd yn dod a'r un sy'n pregethu. Yr un yw'r faich. Yr unig gwahaniaeth yw os yw Duw wedi galw rhywun i wneud y gyhoeddi. Ond yr un yw'r faich. Yr un dyle fod y bwrdwn. Mae digofaint Duw yn erbyn pob un.
Wel, i orffen, dyma chi drefn pwysig. Cynnes Digofaint Duw a ddatguddiwyd o'r nef yn erbyn pob anifioldeb ac anghyfiawnder dynion. Rhaid cael y ddau air yma gyda'i gilydd yn gyntaf. Anifioldeb ac anghyfiawnder. Ond rhaid, dyma'r drefn, rhaid i'n perthynas a Duw fod yn iawn ynghyd â'n bywyd, ynghyd destun ein perthynas ag eraill. Rhaid i ni fod yn iawn gyda Duw gyntaf. Dydyn ni ddim yn mynd allan ac yn dweud wrth bobl rhaid iddyn nhw stopio yfed. Fy mod i'n gallu cytuno bod yn neud lot o niwed. Dydyn ni ddim yn mynd allan at bobl a dweud mae rhaid chi wneud hyn a'r llall, a rhaid i chi stopio wneud hyn llall, a dweud wrth yr llywodraeth mae rhaid i ni wella hyn achos dwi ddim yn beth iawn ac yn y blaen. Mwyn i'r byd gallu byw fel mae gair Duw yn dweud, rhaid iddyn nhw fod yn iawn gyda Duw yn gyntaf. Maen nhw'n aniwiol yn gyntaf. Dyna pam maen nhw'n anghyfiawn. Ac i ddelio gyda'r anghyfiawnder, rhaid delio gyda'r anifioldeb. Mae Marc yn dweud yn y 12fed bennod adnod 28 ymlaen, ac un o'r ysgrifenyddion a ddaeth wedi clywed hwynt yn ymrysymu a gwybod ateb ohono iddynt yn gymwys, ac ofynodd iddo, pa un yw'r gorchymyn cyntaf o'r cwbl? A'r Iesu atebodd iddo, y cyntaf o'r holl orchmynion yw, cliw Israel, yr arglwydd ein Duw, un arglwydd yw, a char yr arglwydd y Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl feddwl, ac ath holl nerth. Hwn yw'r gorchymyn cyntaf. A'r ail sydd gyffelib iddo, car dy gymydog fel ti dy hun. Nid oes orchymyn arall mwy na'r rhai hyn. Ond nid yna yw popeth. Perthynas â Duw ac yna'n perthynas ag eraill. Mae'r drefn yn bwysig. Ceir hybydd o'r peryg yn 2 Timotheus 3:5 a chanddynt rith dywioldeb. Eithir wedi gwadu ei grym hi a rhai hyn gochel di. Ond ni gafon ni rhybydd hynny mewn un o'r oedfawn wythnos diwetha. O'r broffes ffals, ffydd ffals. Pob math o wahanol ffydd. O rhaid cael ein rhybuddio achos mae barn Duw, mae digofaint Duw yn erbyn pob anifioldeb ac anghyfiawnder. Ni ellir cael yr un heb y llall. Os bod un yn anghywir yna mae'r llall hefyd. Rhaid dechrau gyda'n perthynas â Duw. Dyma pam nid oes pwrpas canolbwyntio ar symptomau'r pechodau'r byd. Fe ellir mynd â pregeth gair Duw, pregeth yr Efengil o'r arglwydd Iesu Grist a'r hyn a wnaeth drosom ni, fe allwn ni fynd ar neges honno i unrhyw ran o'r byd. Unrhyw bechod, sdim eisiau ni wybod o flaen llaw beth yw'r gynulleidfa, sdim eisiau ni wybod pa bechodau maen nhw'n ymwneud ag sdim eisiau ni gwybod dim byd o'r fath, allwn ni fynd i unrhyw wlad yn y byd a chyhoeddi'r un Efengil ac fydd yr un mor berthnasol i bawb. Sdim eisiau ni gwybod beth yw'r symptomau, ond i ni'n gwybod beth yw'r achos. A'r achos yw pechod dyn, i ni'n aniwiol, i ni wedi'n colli'n perthynas â Duw, ac oherwydd hynny dydyn ni ddim yn byw i'w ogoneddu fe, ac oherwydd hynny y mae digofaint Duw yn ein herbyn ni. Rhaid dod at ganolbwynt yr Efengil. Rhaid mynd at wraidd ein problem. Ni allwn wella ein bywydau. Ni ellir gweld brywiau cymdeithas yn cael iachad. Dwi'n ma'n bosib. Mae'r eglwys wrthi mor galed yn trial gwella cymdeithas i wneud cymdeithas yn lle brafiach i fyw. Mae'r eglwys mor frwdfrydig i ddweud wrth y byd, dyma sut i chi fod i fyw, chi fod i gar eich gilydd, ni ddim fod yn anfoesol, dylech chi ddim wneud hyn ar llall, mae hwnna'n anerbyniol. Ond nid yna beth yw'r... Ond yr hyn i ni sy'n nhw sylweddoli yw, fedra nhw ddim gwella. Hyd yn oed os nhw'n stopio ambell i bechod, maen nhw'n golledig a maen nhw dal o dan condemniad Duw. Os oes rhywun yn feddwyn ac yn stopio yfed, pa waniaeth mae'n neud? Mae'n helpu ni falle i beidio gaffodelio gyda meddwdod, ond mae'r enau dal yn golledig. Wrth gwrs sy'n eisiau pobl stopio yfed, ond dwi ddim yn helpu'r enaid. Os oes rwy'n yn anfoesol o unrhyw fath, mae ni ddim eisiau gweld anfoesoldeb o unrhyw fath, mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Ond ni all y byd fyw fel Iesu Grist, dwi ddim yn bosib. Ac os ydyn nhw'n gwella rhywfaint,
Yr unig beth yw fydd yn gwneud chydig pethau'n haws i ni falle mewn bywyd, ond dyw e ddim yn helpu henaid nhw, maen nhw dal o dan condemniad Duw yn erbyn pob aniwioldeb ac anghyfiawnder. Ni allwn ddelio am problemau hyd nes ein bod yn iawn gyda Duw. O fe welir hyn gydag addag Efa, ei problem pennaf oedd pechod y galon, y gwrthryfel yn erbyn Duw. Ond nid yw yn wir, dyma oedd y broblem, oedd y berthynas â Duw, roedd na wrthryfel oedd i fewn iddyn nhw yn erbyn Duw, roedden nhw eisiau rhywbeth mwy na bydd o Duw, ac roedden nhw eisiau rhywbeth eu hunan y gwrthryfel yma, a dyma arweiniodd at gymryd o ffrwyth y goeden. Sawl un sydd wedi meddwl, gan nad ydynt wedi lladd neu dwyn, i bod nhw'n iawn gerbron Duw. Ond dyn nhw ddim wedi dod yn agos i fyw i ogoneddu Duw ym mhob rhan o'i bywydau. Felly mae Paul yn dweud wrthyn ni, maent o dan condemniad. Ac oherwydd hyn, nid ydynt yn byw yn gyfiawn, yn wir ystyr y gair. Dyn nhw'n dod yn agos at fod yn gyfiawn. Ei bod nhw'n meddwl yn allanol, ei bod nhw'n dderbyniol. O, am i'r ysbryd glân ddod lawr ac agor llygaid yn neidio i weld ei pechod. Dyma beth sydd angen, dyma beth ni'n gweddio amdano. Dyma beth ddylen cwrdd y gweddi ni fod yn pledio gyda Dduw. O, Dduw graslon, tyrd lawr yn nerth yr ysbryd glân, agor llygaid ein plant ni, agor llygaid ein teuluoedd ni, agor llygaid ein cydweithwyr ni, ein cymdogion ni, agor eu llygaid nhw, achos maen nhw'n meddwl bod nhw'n dda, maen nhw'n meddwl bod nhw'n neis, maen nhw'n meddwl bod nhw'n helpu cymdogion, ond maen nhw'n byw i ogoneddu eu hunan, ddim yn dogoneddu di o Dduw, ac oherwydd hynny, mae hyd yn oed y gorau maen nhw'n neud, megis bratiau bydron, achos maen nhw'n byw i wneud daioni clod iddyn nhw hunan. O, ago dangos iddyn nhw i pechod, dangos i ni'n bod ni wedi dod yn fyr o'r safon, i weld nad ydyn ni'n iawn gyda Duw. Dangos i ni beth mae Iesu Grist wedi wneud. Dyma yw cyfiawnder. Bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i'r byd. Achos dim ond fe oedd e'n gallu bod yn berffaith. Fel Duw, yr oedd yn abal i wneud hynny. Ond fel cynrychiolydd, roedd rhaid iddo fod yn ddyn. Ac felly fe ddath e. Ac roedd e'n ddyn, achos roedd e'n blino, roedd e'n teimlo'r awydd am fwyd a diod ac yn y blaen. Ac dyn oedd e fel cynrychiolydd i ni, ond ni bechodd e. Fe gadwodd e'r gyfraith yn llwy, fe fodlonodd. Popeth nath Iesu Grist, roedd e'n gogoneddu Duw. Roedd e'n berffaith llwyr, roedd e'n gwbl gyfiawn. Ac roedd Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith yn llwyr pam ein mwyn ni, achos dyma'r unig ffordd fedrwn ni fod yn iawn gyda Duw. Mwyn delio gyda'r broblem, rhaid oedd Iesu Grist ddod. Ond roedd yna broblem arall hefyd, oherwydd ein bod ni'n barod wedi pechu. Roedd cyfiawnder Duw yn mynnu ei fod yn cosbi. Ac felly fe ddath Iesu Grist i'r groes, ac fe gymerodd e'r gosb. Trwy ei farwolaeth dirprwyol ar y groes, fe gymerodd ein cosb am ein pechodau ni. A dyma yw'r neges, dyma'r neges mae Paul yn mynnu bobl i sylweddoli. Mi rydych chi'n anniwiol, hyd yn oed os yn grefyddol, achos chi wedi creu eich Duw eich hun. Chi ddim yn byw i ogoneddu Crist. Chi ddim yn byw i ogoneddu Duw. Ac oherwydd hynny, mae'ch cyfiawnder chi mor frwnt. Mae'ch cyfiawnder chi yn anghyfiawn. Ac fe fydd na farn Duw yn cael ei ddatguddio yn erbyn aniwioldeb ac pob anghyfiawnder. Ond fe ddath Iesu Grist ac fe ddarparodd e'r ffordd. Fe nath e fyw y bywyd perffaith. Fe ath e'r groes yn ei lle ni. Fe dywallodd ei waed. A trwy ei waed mae modd cael ein golchi'n wynach na'r eira. Ac yna mae'r tad yn cael ei fodloni ar hyn a wnaeth Iesu Grist yn ein lle ni. Mae'r tad yn edrych ar ei fab, a mae'n edrych ar ei fywydau, ac mae'n dweud, dyna yw cyfiawnder, dyna yw perffaithrwydd. Ac mae Iesu Grist yn dweud, dwi wedi byw y bywyd perffaith yn llef ymhlant. Ac yna mae Iesu Grist yn mynd i'r groes, ac mae'n gallu dweud hyn, dwi wedi cymryd y gosb yn llef ymhlant. Ac yna'i golchi nhw'n lan.
pan trwy ras, mae'r ysbryd glân di dangos i ni ein pechod, ein aniwioldeb a'n anghyfiawnder ni. Ac pan trwy ras i ni wedi cael ein harwain at droed y groes. Mae'na rodd o ffydd yn cael ei rhoi i ni, bod ni wedi'n golchi'n llwyr. Fod pob pechod, dyna'r pwysles fan hyn, pob aniwioldeb a phob anghyfiawnder yn cael ei golchi'n llwyr. Pob un. Pob un yn y gorffennol, pob un yn y presennol, a phob un yn y dyfodol. Mae'r cyfan wedi golchi'n lan. Mae'r cyfan wedi ddelio ge. Yn yr arglwydd Iesu Grist, i ni'n cael ein mabwysiadu yn blant iddo fe, i ni'n awr y neiddo iddo fe trwy ras os sy'n dod at y groes ac ni'n dyrchafu'n llygaid ac ni'n gweld yr arglwydd Iesu Grist ac ni'n gweld yr hyn mae wedi wneud. Mae wedi delio gyda'r broblem o aniwioldeb, mae wedi delio gyda'n anghyfiawnder ni, mae wedi rhoi ei gyfiawnder i ni. Mae'n dod â ni, mae'n un o ni ar tad. Nawr i ni'n cael ein gorchuddio'n llwyr a'i berffeithrwydd ef. Ac nawr mae gennym ni berthynas unwaith eto ar tad. Nawr, i ni'n gallu byw i ogoneddu Duw a'i fwynhau ef am byth. Mae'n perthynas â Duw yn iawn trwy Grist. A dim ond pryd hynny y cawn y gallu i fyw i'w ogoneddu ef. Gai ofyn wrth gloi, a ydych chi wedi dod at Duw trwy Iesu Grist? A ydych chi wedi dod at droed y groes a derbyn trwy ffydd yr hyn mae Iesu Grist wedi wneud i chi? A ydych chi wedi dod at y ffynon a agorwyd a wedi cael eich golchi'n wynach na'r eira trwy'r gwaed a lifodd o gwythiennau yr arglwydd Iesu Grist? A ydych chi wedi wneud hynny? Os nad ydych chi, yna dewch ato tra ei fod yn agos. Os yw yn agos ato chi, dewch ato. Achos does dim gwrthodiad i'r un enaid a ddaw at Grist. Does dim troi i ffwrdd. Unrhyw un sydd yn dod yn llwythog ac yn flinderog, yn edifarhau ac yn pwyso'n llwyr ar rhyddweddau Crist. Ac os dewch chi, fe fydd na faddeuant, fe fydd na olchiad. Fe fyddwch chi'n cael eich gwneud yn blentyn iddo ef. A'r hyn fydd yn wir wedyn i ni fydd na ddigofaint. Achos nawr yr ydych chi yn iddo ef. Canis digofaint Duw a ddatguddiwyd o'r nef yn erbyn pob aniwioldeb ac anghyfiawnder dynion. Dyna i chi gymhelliad i gyhoeddi gair Duw. Gadewch i ni weddio. I ni yn diolch i ti o Dduw am dy ras ath drigaredd yn rhoi yr efengil sanctaidd i ni. Mae'r maddau ni o Dduw os oes cywilydd ar unrhyw adeg. Ac yn diolch i ti am y cymhelliad. Dduw, gwna ni yn fwy selog dros dy air di. Gwna ni i sefyll yn ffyddlon a chyhoeddi yr efengil, heb dynnu dim byd yn ôl. A'r ho'r awdurdod o ddifri i ni wrth i ni gyhoeddi. Ter di'n plith, i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen ei gwasanaeth, gadewch i ni ganu'r emyn rhyw 644, rho i'm yr hedd, na wyr y byd amdano, y nefol hedd a ddaeth trwy ddwyfol loes. 644, gwn i sefyll i'w chanu.
nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist, yn chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi all hyd byth. Amen.